warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to back Rohingya Basic English School. How are you, my dear friends? I hope you are keeping very well. Today we'll be talking about simple future tense or future indefinite tense. Dear brothers and friends, aijja onrar muntu areggwá interesting mozar class loi házir óiyi, simple future tense otóba future indefinite tense. E class or maze onra cíki fariba affirmative sentences, negative sentence, interrogative sentence and WH questions. Furafuri añára e class or maze cíkar cesta goijjum. Tóile hotá no baraiyóre añára class cúru gorí. Yar age añára simple present tense, simple past tense, simple future tense, iín loiyóre kintu uggwá class goijjílam. Baade añí step by step practically kibábe sentence making gore, question gore, WH question gore, bibinno dóronor gorí dahái, simple present tense loi goijjí, past simple tense loi goijjí. Tóile aijja simple future tense loi gorír. Onra zanon, añára simple future tense ibáre estemal gorí, ibáre bebohár gorí muúmmikkár honó kessú buzáibolla. Acá gorí onra zanon. Tóile aijja añára ar hotá no baraiyóre añára class cúru gorí. Class cúru goríbar age zará Rohingya Basic English School channel ibáre ehón foijjonto subscribe no goró, meherbani gorí channel gán subscribe gorón, fúañti fúañti bell icon ore bazai rakón, muúmmikkár video faito mone hoó dóile. Ar class zodi bála lage dóile like goríban, share goríban, onrar bondú bandóre foríbolla cúzuk gorí diban. Tóile añára ehón class cúru gorí. Let's get started. So dear friends, I have written here some example. I have written here some example for your benefit. Añí yar maze kessú sentence lekí. I have written here some sentences for your benefit. Añí yar maze kessú sentence lekí onrar cúbidalla. Zibá simple future tense asé, ibáre añára muúmmikkár honó hotá hoibolla, muúmmikkár honó kessú buzáibolla bebohár gorí táki. E simple ze future tense asé, ibá foila cúrur maze, ibár structure ziyán niyom kanun asé, foila cúrur maze structure óilde subject plus will or shall plus verb one plus or object, object plus object can be any other things. Subject followed by will or shall, followed by present base form of the verb, followed by object, or can be any other things. Okay, foila cúrur maze subject óibo, tarfor óilde will otóba shall, e duinottu honó uggwá óibo, tarfor óilde verb form, present ze base form asé, verb ibá óibo, tarfor óibo de object, kintu aró oinno jinis ó óit fare. Tóile añára sai, añára e will hálla loiyum, shall hálla loiyum, añára will edde shall hálla loi, tóile yián sai. Añára will edde shall iínore bebohár gorí de muúmmikkár hotá buzáibolla, tóile yar maze will zibá asé, ibáre añára fottí uggwá subject olla añára will ore bebohár gorí fari. Zibá shall asé, shall ibáre añára cúdu I, we, first person subject olla bóli añára shall edde will ore bebohár gorí. Ehón kintu shall hoó de ibáre ekkubare maincé bebohár no goré. Kessú kessú grammar boir maze onra shall ore lof faiban. Ebbre ehón shall hoó de ibáre bebohár no goré hoó dóileyó sole. Tóile añára yó ehón shall ore bebohár no gorí, onra zodi mone só dóile yar maze I edde we e duinwalla kintu shall ore bebohár gorá za. Añí kintu yar maze lekí boccót lekí, onrattú mone sá dóile bebohár gorí fariban. Tóile añára foila cúrur maze añí yar maze lekí, "You will eat rice." Yar maze añár mone sailé shall di no faijjum añí. Kiyá? Shall hoó de ibá cúde I edde we lla first person olla bebohár gorá za de. Tóile añí you subject ki loi, yiántu subject hísabe añí you re loiyí, you, baade añí kintu shall otóba will ottu ki loiyí, will, tarfore loiyí eat. Base form of the verb. Yar maze añí tinnwá verb or form lekí, eat, ate, eaten. Entú añáttun verb lowa foribó, zibá base form of the verb asé, verb or zibá ek nombor form asé, ibáre añáttu lowa foribó. Verb or zibá ek nombor form asé, ibáre lowa foribó. Añí yar maze ate, eaten, iínore loi no faijjum. Tóile you will eat, tuñí háiba. Thík asé? Tóile yar maze zodi añára e eat or zagar maze zodi, yar maze añára zodi do di, ki diya foribó? Do diyum náki did diyum náki done diyum, ki diyum? Becibák fuainde student ókkole confuse ot fori zagói, eçé añára honnúa bebohár goijjum. Of course, añáráttu ki diya foribó? Do diya foribó. You will do, tuñí goríba. Okay, añáráttu ebafe ki gorá foribó? Gorá foribó. Tóile añára you will eat, tuñí háiba. Tuñí háiba né ki hoilé ki gorá foribó? Agottú ki gorá foribó añáráttu? Zehétu yar mazé will zibá asé, ibá will edde shall, iín óilde modal verb. Eçé modal verb zehón asé, añáráttu eçé kintu extra auxiliary verb anar dorkar nái. Ibáre zodi añáráttu zodi ki gorá foredde óile, negative gorá foredde óile, añáráttu will or baade ki dilam, añára not dilam. Okay, will edde shall, iín óilde ek dóronor modal verb, iín zehón modal verb, iín añára pure modal verb. Iín zehón modal verb añáráttu iínor baade ki gorá fore? Not diya fore. Ibáre zodi añáráttu question gorá foredde óile yó, añára subject or agottú haré loi ainnám? Will ore loi ainnám. Tóile añára loi aní, ibáre añáráttu ki gorá foribó? Will ore loi ainnám. Foila cúruttu añára will ore loi ainlám. Will you eat rice? Tuñí háiba né ki? You will eat mani tuñí háiba. Ibáre zodi añáráttu question gorá hoilé ki gorá foribó? Will you eat? Tuñí háiba né ki? Ehón zodi añáráttu zodi hoó fore, tuñí ki háiba? Yar mazé cúda añára ki aní diyum? What ore aní diyum. Yíanottu añára ki ore aní diyum? What ore aní dilam, thík asé? What will you eat? Tuñí ki háiba? Okay, ehón tuñí hoóñtte háiba hoilé ki hoit fari? When will you eat? Tuñí hoóñtte háiba. Tuñí hoçé háiba hoilé ki hoit fari? Where, yíanottu añára ki ainnám? Where will you eat? Yíanottu añára where aní diyum. Tuáñra kiyólla háiba hoilé ki hoit fari? Why will you eat? Tuñí kiyólla háiba? Tuñí kibábe háiba hoilé ki hoit fari? How will you eat? Tuñí kibábe háiba? Añára uggúa verb loiyóre, uggúa subject loiyóre, añára zodi fottí uggúa WH question zodi añára zodi practice gorí, acá gorí onora English easily bábe ki gorí fariban, cíki fariban. Tóile ehón añára tuñí háiba né ki hoilé ki hoiba, answer ki diya foribó? Yes, I will eat. Añí zehón you loiyóre first person, second person loi question goijjum, añáttu oboicco answer ki diya foribó? First person loi diya foribó. Ki hoiba answer? Yes, I will eat. No, I will not eat. Ebábe añáttu answer diya foribó. Tuñí ki háiba hoilé ki hoiba? What will you eat? Tuñí ki háiba? Answer ki dit fari? I will eat rice. Okay, ebábe añára kintu answer dit fari. Ehón tuñí hoóñtte háiba ki hoit fari? When will you eat? Tuñí hoóñtte háiba? Answer ki dit fari? I will eat tomorrow. Añí aidda háilla háiyum. Tuñí hoçé háiba ki hoit fari? Where will you eat? Tuñí hoçé háiba? Answer ki dit fari? I will eat at home. Añí góror mazé háiyum. Tuñí kiyólla háiba? Why will you eat? Tuñí kiyólla háiba? Answer ki dit fari? I will eat to live. Añí basibólla háiyum. Otóba I will eat because I am hungry. Thík asé? Añí uwacá, etólla ki háiyum? Bát háiyum. Okay? Tuñí kibábe háiba? Ki hoit faro? How will you eat? Tuñí kibábe háiba? Thík asé? Yíanottu onora fottí uggúa aní diba, how will you eat? Tuñí kibábe háiba? Añára answer ki dit fari? I will eat with my friends, with my family. Añí añár family r fúañti háiyum, otóba añár bondúr fúañti háiyum. Okay, añára ebábe kintu ki dit fari? Answer dit fari. Ehón you will eat. Añí yar mazé you re duibar lekí, you will eat. Tuáñra háiba. Uggúa you mane añí singular buzáiyi, ar uggúa you mane añí plural buzáiyi. You will eat. Tuáñra háiba. Ehón ibáre zodi añára zodi tuáñra háiba né ki yián hoódde añáttu ki gorá foribó? Añáttu thík will zibá asé, e modal verb ibáre añáttu ki gorá foribó? Agottú loi ana foribó. Tóile añí modal verb zibá asé, modal verb zibá asé, ibáre agottú loi aní. Ibáre añí agottú loi ainlam. Modal verb ore añí agottú loi ainlam. Will, will ore añí agottú loi ainlam. Tarfore kintu añí will ibá bebohár gorí no faijjum, ibá bebohár gorí no faijjum, onora kiyal rakíban. Baade añáttu yián diya foribó question mark. Will you eat? Tuáñra háiba né ki? Will you eat? Tuáñra háiba né ki? Answer ki dit fari? Yes, we will eat. Okay? Zodi añára no háiyum hoilé ki hoibo? No, we will not eat. Añára no háiyum. Añára kintu yar mazé sailé ki hoit fari? Yes, we shall eat. No, we shall not eat. Añára ebábe kintu ki dit fari? Answer dit fari. Zehón we edde I loi hoiyum, añára kintu issá goillé shall ore yó bebohár gorit fari. Ehón tuáñra ki háiba yián hoódde óile añára yiánottu ki aní diyum? Exactly what ore aní diyum. What will you eat? Tuáñra ki háiba? Answer ki dit fari? We will eat rice. Añára bát háiyum. Tóile hoóñtte háiba ki hoit faro? Tuáñra hoóñtte háiba? Answer ki, kibábe gorit faro? When, yiánottu añára ki aní diyum? When will you eat? Tuáñra hoóñtte háiba? Answer ki dit fari? Añára dóro, aiyédde añára binná háiyum, ki hoit fari? We will eat in the morning. Okay? We will eat in the morning. Añára binná háiyum. Ehón tuáñra hoçé háiba hoilé ki hoit faro? Where will you eat? Tuáñra hoçé háiba? Answer ki dit fari? Añára góror mazé háiyum, duanot háiyum, ehón tuñí zeçé hoó, eçé answer di fari. Ki hoit faro? We will eat at home. Añára góror mazé háiyum. Tuáñra kiyólla háiba? Ki hoit faro? Why, yiántu ki dim añára? Why, yián mazé añára ki aní dim? Why aní dim. Why will you eat? Tuáñra kiyólla háiba? Añára ki hoit fari? Añára bát háiyum. Karon óilde añára why se ki hoit fari? We will eat, otóba añára ki hoit fari? Rice hoit fari. We will eat rice because we are hungry. Añára bát háiyum, karon óilde añára why se, thík asé? Otóba añára to live, basibálla hoit fari. Tuáñra kibábe bát háiba? How will you eat? Tuáñra kibábe bát háiba? Thík asé? Añára eibábe answer, mane ki, sual juab, this is how we can answer, okay? Añára eibábe ki gorit fari? Gorit fari. Tarfore añára eibáre gorí, he will eat, íte háibo, okay? Añára zodi yián mazé he, she, it, yián mazé za kessú tákibo, inalla kintu añárattú honíkkalla, eçé will or baade añárattún s, es, hono kessú diya no foribó. Añára fottí uggwá subject olla will, will bebohár goijjum, eçé hono kintu ar kessú gorá no foribó. Añára kessú kessú zagar mazé negative goribar somot añára do, does anílam, eçé do, does ar inore anar proyojon nai. Añára eibábe ki gorit fari? Tóile he will eat mane íte háibo. Bekkín añára faidde ki háibo, háibo. He will eat mane íte háibo. Ehón íte háibo né keén hoódde óile añáttu will ore ki gorá foribó? Añár iyóre montú liyana foribó. Tóile añí will ore añár liyailam. Will he eat? Íte háibo né ki? Question mark diya foribó, okay? Will he eat? Íte háibo né ki? Ehón ete answer ki diya foribó? Yes, he will eat. Otóba no háile ki hoit fari? No, he will not eat. Íte ki háibo? Yiántu añára ki diyum? What ore aní dilam. Íte ki háibo hoódde óile ki aní, ki or English ki? What. What will he eat? Íte ki háibo? Answer ki hoit fari añára? He will eat rice. Íte bát háibo. Ehón íte bát hoóñtte háibo? When will he eat? Íte hoóñtte háibo, okay? Answer ki dit fari? He will eat right now. Íte ehón háibo. Ehón tóile íte hoçé háibo hoilé ki hoit fari? Where will he eat? Íte hoçé háibo? Íte hoçé hán hoilé ki foribó? Where will he eat? Íte kiyólla hán hoilé ki foribó? Why will he eat? Okay? Íte kibábe hán hoilé ki foribó? How will he eat? Onora eibábe fottí uggwá subject loi goriban. Íbaye háibo, íbar English hoilla, she will eat. She r baade she zodi, he, she in zodi third person singular number ot dóiliyo, inor baade añárattún eçé s diya no foribó. Zehón in future tense, eçé kintu will ibá óilde modal verb, etolla bóli añárattún inor baade ki diya no foribó? S diya no foribó. She will eat mane íbaye háibo. Íbaye háibo né ki hoilé añárattú ki gorá foribó? Will zibá asé, e will ibáre añárattún hoçé liyana foribó? Montú liyana foribó. Tóile añára montú liyailam. Will she eat? Tohón añáttu ammá diya foribó question mark. Will she eat? Íbaye háibo né ki? Answer ki diya foribó? Yes, she will eat. No, she will not eat. Íbaye háibo otóba no háibo. Íbaye ki háibo? Ehón íbaye ki háibo en hoódde óile añáttu ki gorá foribó? Exactly añáttu what ore iyót liyana foribó. What will she eat? Íbaye ki háibo? Ehón íbaye hoóñtte háile ki foribó? When will she eat? Íbaye hoóñtte háibo? Ehón íbaye hoçé háibo hoilé ki foribó? Where, iyár mazé ki ana foribó? Where ana foribó. Where will she eat? Íbaye hoçé háibo? Tóile íbaye kibábe háibo hoilé ki foribó? How will she eat? Okay? Íbaye kiyólla háibo? Kibábe háibo? Ehón añára, my brother will eat, añár báiye háibo. Ehón zodi añár báiye háibo né keén hoódde óile añáttu ki gorá foribó? Will ore montú liyana foribó. Will ore añára tóile montú liyailam. Will my brother eat? Baade question mark diya foribó. Will my brother eat? Añár báiye háibo né ki? Answer ki dit fari? Añáttu zehón añí my brother hoi, ehón answer diya foribó tuáñttu. Ki hoó foribó? Yes, your brother will eat. Tuáñr báiye háibo. Okay? Zodi no óile ki gorá foribó? No, your brother will not eat. Tuáñr báiye no háibo. Ehón tuáñr báiye ki háibo? Hé, añár báiye ki háibo en hoilé ki hoó foribó? What, iyántu ki ana foribó añáttun? What will my brother eat? Añár báiye ki háibo? Añár báiye hoóñtte háibo en hoódde óile ki hoó foribó? When, iyántu ki ainnum añára? When ore ainnum. When, añár báiye hoóñtte háibo, ki hoó foribó? When will my brother eat? Añár báiye hoóñtte háibo? Ehón añár báiye hoçé háibo hoilé ki hoó foribó? Iyántu añí hará ainnum, where ibáre iyántu ainnum. Where will my brother eat? Añár báiye hoçé háibo? Zodi añí ammade why ibáre ainle, why will my brother eat? Añár báiye Kiyólla háibo? Thík asé? Ehón añár báiye kibábe háibo hoilé ki hoó foribó? How will my brother eat? Añár báiye kibábe háibo? Tóile añára Rohim will eat, Rohime háibo. Ibáre zodi añáttu zodi question gora foré hoddé óile añáttu ki gora foribó? Exactly will ore muúntu ana foribó. Eçé háttu ki diya foribó? Question mark. Will Rohim eat? Rohime háibo néki? Ehón Rohime háibo néki? Eén hoddé añáttu answer ki diya foribó? Yes, Rohim will eat. Otóba Rohime zodi no háile ki hoó foribó? No, Rohim will not eat. Rohime no háibo. Rohime ki háibo eén hoddé óile añáttu ki gora foribó? What or añáttu what or exactly what or loi ainnom. What, when, where, why, how, inore fottí uggwá añára loi ainnom, thík asé? Aní aní practice goijjum. Rohim, what will Rohim eat? Rohime ki háibo? What will Rohim eat? Rohime ki háibo? Rohime hoñtté háibo eén hoddé óile ki hoó foribó? When will Rohim eat? Rohime hoçé háibo? Where will Rohim eat? Rohime kiyólla háibo? Why will Rohim eat? Rohime kibábe háibo? How will Rohim eat? Okay, ebar fai añára ki gora foribó? Practice gora foribó. Tóile añára they will eat mani óilde ítara háibo. Ítara háibo néki hoilé añáttu ki gora foribó? E will ibáre muúntu loi ana foribó. Tóile añára will ibáre ki goillám? Muúntu loi ainlám. Okay, will they eat? Ítara háibo néki? Answer ki dit fari? Yes, they will eat. Ó, ítara háibo. Ítara zodi no háile ki hoit fari? No, ki hoó foribó? No, they will not eat. Ítara no háibo. Ítara zodi hon, ítara ki háibo eén hoilé ki hoó foribó? Yiántu ki diya foribó? Of course, what, what añára yiántu loi ainlám. What will they eat? Ítara ki háibo? Ítara hoñtté háibo eén hoilé ki hoit fari? When they will eat. Ítara hoçé háibo? Hoçé ar English ki? Where. Where will they eat? Tóile ítara kiyólla háibo? Why will they eat? Ítara kibábe háibo? How will they eat? Onora zodi inore zodi interrogative gorit faro, hé, will zibá asé ibáre añára aníyore zodi onora eçé háttu zodi question mark dile ki ói zagói? Interrogative sentence ói zagói. Tarfor onora WH word zin asé, what, when, where, why, how, inore zodi onora aní dile WH question ói zagói. Just añí zodi yiántu zodi do loi gorí, do, did, done, yar mazé añí tinná form lekí báfor. Entún añáttu honnán loó foribó? Of course, present base form verb ibá loó foribó, ze verb one hoi táki añára. Tóile example hísabe loi añára, you will do, tuñí goríba. Ehón añáttu zodi añára zodi question gora foré tóile ki gora foribó? You will do mane ki? Tuñí goríba. Tuñí goríba néki eén hoilé ki gora foribó? Will you do? Tuñí goríba néki? Ibáre zodi añáttu zodi ehón answer diya foribó hoilé, yes, I will do. Zodi tuñí no goríle ki hoiba? No, I will not do. Okay? Tuñí ki goríba? What will you do? Okay? Tuñí hoñtté goríba? When will you do? Tuñí hoçé goríba? Where will you do? Okay? Tuñí kiyólla goríba? Why will you do? Tuñí kibábe goríba? How will you do? Onora ebábe ki goríban? Practice goríban. Fúañti fúañti answer ó diban. Tóile onora do, play ba go, come, write, send, ín loi goríba. Onora fottí uggwá loi goríba. Te sai onora aró duwá uggwá loi gorí deháir. You will play, tuñí kélaiba. Ehón tuñí kélaiba néki? Will you play? Tuñí kélaiba néki? Tuñí ki kélaiba? What will you play? Hé, tuñí hoñtté kélaiba? When will you play? Tuñí hoçé kélaiba? Where will you play? Tuñí kiyólla kélaiba? Why will you play? Tuñí kibábe kélaiba? How will you play? Okay, onora ebábe ki goríban? Practice goríban. Tóile añára ehón go di gorí. You will go, tuñí zaiba. Ehón tuñí zaiba néki hoilé ki gora foribó? Will you go, tuñí zaiba néki? Tuñí ki zaiba? Doesn't make sense. Añára what di gorí no faijjum, añárattú ki gora foribó? When di. When will you go? Tuñí hoñtté zaiba? Hoçé zaiba hoilé ki hoit fari? Where will you go? Tuñí hoçé zaiba? Ehón tuñí kiyólla zaiba hoilé ki hoit fari? Why will you go? Tuñí kibábe zaiba? How will you go? Okay? Añára ebábe ki gorit fari? Sual gorit fari. Tóile ehón come, write, send, onora ín loiyóre fottí uggwá loiyóre, fottí uggwá subject loiyóre onora ki goríban? Practice goríban. Fottí uggwá gora, fottí uggwá loi gora kintu sombób no. Onora bole añí onoráre niyom kanun gán dahái dilam, onora fottí uggwá loiyóre practice goríban. Acá gorí onora zodi ebábe practice gorón, onora bála gorí easily spoken English cíki faribán. Tóile onoráttu zodi class zodi bála lage dóile meherbani gorí channel gán subscribe goríban, Rohingya Basic English School channel gán subscribe goríban, ar fúañti fúañti bell icon ore bazai rakíban. Ar zodi video zodi class zodi fosón óile onora like goríban, share goríban, onorar bondú bandóbore cíkibar cúzuk gorí diban. Acá gorí onora class buzí faijjón. Tóile aijja eddur. Onora bála tákon, susto tákon. Assalamu alaikum.